Agi mo kung manguplot guys. Talso kita yung laway di aron. Sige yata. Storya ka kita. Sige yada. Yo, wait. Wait. Katong putol ganina mo atong gamita. Ayo si pangalot da sa imong buhok oy makadto na sa atong manguplot ron. Kung sa ganito ba? Sige putla. Na atan siya. Na bali ah. Ikaw ba? Naputol na yun na siguro gagmay. Buburi na lang to ka ano powder tong sa gilid. Gamay-gamay ra. Oh. Ma, modlok ma. Bisik-bisik. Sige. Oh. Bikas food. Ay, punot da. Tama na eh. Tama na. Mahurot na ron. Bisik ba? Hindi man yun dapat na tayo hupan ka. Matabog na po di mong laway diha. Dere, anaon? Hindi. Ato na po. Gamay lang. Ayaw patulo ha. Daganon, ani? Sa, Oh. Kalat-kalat na mo. ikaw naging mo na? Sa gilid-gilid. Kalat. Balaso. Sa gilid Uy, lang. dara ba? Sa gilid. Gamaya lang. Kay mahurot na ron. Ay. Mula lang din eh. Amo ko kabulo ba? Dira naman kagabutang sa ano. Kalata good.